Shalom ma banta haganupan. Shalom ma hubani orang tua nami na lansia, bapa pakon inang, pemuda-pemudi, sonai ge sikolah minggu, ija pe nasiam marianan sadari on, na sihol mandihuti ibadah minggu i GKPS Padang Bulan sadari on. Selamat hari Minggu, selamat markebaktian ma banta. Goran ni mingguta sadari on ai ma minggu paonomhon dob Trinitatis, anjaha topik ambilan parsombahon ampa galangan hubani Tuhan. Paima ibuka hita ibadahta, biar martonggo hita, ondoskon hita ibadahta, ase ipasu-pasu Tuhan ibagas na biar mardalan ibadahta, marhitei saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, tarima kasih ma hatohonon nami hu Bamu, halani idop ni uhurmu na mambere malas ni uhur, hadameon ampa hasadaon hubannami panorang on. Useihon Ham ma Tonduymu hu bagas uhur nami, ase margogoh hanami mantaluhon kuasa ni dosa, janah tongtong ipindahi hanami harajaonmu. Paahapkon Ham ma hubannami banggal ni idop ni uhurmu in, ase ibotoh hanami maridop ni uhur homa dompak hasoman nami. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Sipagoluh in, martonggo hanami hu Bamu. Amin. Hatahononta diatei tupa ma hubani Tuhan, ai negaranta tanoh na lambut, laut bolak, dolog ni pe rata, talun jenges ampar do haganup. Puji pasangapkon hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 406, ayat 1 tambah 2. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambut, laut bolak, dolog ni pe rata, talun jenges ampar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. masa bunga in, idan tu doding ni gosala in. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase manghamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajak na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalan. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lole hanami laho mangindahi Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Tompa Ham ma uhur na bayu marhite Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisih salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hatani jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham, asal porsaya ham. Mandoding hita use, doding Haleluya nomor 237, ayat 1 tambah 3, roh Ham bai Jesus. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hatani jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham, asal porsaya ham. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa pe. Sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Roh Ham bai Jesus, papodas ma, ai seng ra Ia manulak ham. Parholong atei do Jesus i, tenger ma uhurmu. Malas do Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pargit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amin. Shalom ma hubanta. Selamat hari Minggu, selamat mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan Medan. Ija pe nasiam marianan, hatahon hanami selamat mandihuti ibadah ma hubani nasiam. Terlebih hubani nasiam na on ope ongga mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan. Malas uhurta Bapa Inang naposo sonai pakon sikolah minggu, halani boi ope hita mandihuti ibadah kebaktian minggu sadari on. Terlebih malas uhurta hubani hasomanta na marulang tahun ibagas saminggu on, ai ma mulai tanggal 13 das hubani 19 Juli 2020, ai ma Bapa Samas Mulia Saragih, 13 Juli, Ricky J Sipayung, 14 Juli, Bapa Sintua Robinson Girsang, Christian Ichiro Josapat Saragih, tanggal 15 Juli, Bapa Indra Juliswan Purba, pakon Bapa Pansius Aritonang, tanggal 17 Juli. Na terakhir, tanggal 18 Juli, ai ma Bapa Jiko Purba. Ihatahon hanami hubani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Bapa Inang naposo sonai pakon sikolah minggu, hari Jumat on tetap do iadongkon hita partonggoan melalui aplikasi Zoom pakon live streaming hun YouTube channel GKPS Padang Bulan. Na martugas ai ma Bapa Pendeta Jemi Raya Saragih. Tetap do iadongkon hita model C, model diskusi. Harapan nami boi hita haganupan mandihuti partonggoan on. Na mangihut ai ma pembinaan warga jemaat, iadongkon hita do pembinaan warga jemaat hari Kamis on melalui aplikasi Zoom Meeting pakon YouTube channel GKPS Padang Bulan. Temani ai ma Abraham hidup berdasarkan janji Tuhan. Narasumberni Evangelis Inawati Tedi, ipukah 17.30 WIB das bani salosei. Harapan nami homa idihuti hita ma pembinaan warga jemaat on melalui aplikasi Zoom pakon YouTube channel GKPS. Na mangihut ai ma tugas-tugas pasal kewajiban diakonia sosial pakon galangan keluarga. Songon na domma iriahkon hita bani grup PMJ, pengurus sektor, pakon diakonia sosial, Pakon na gati tong ipasingat hanami hun PMJ bahasa iadongkon hita do panggalangan baik melalui amplop ibagas rumah tanggata be. Janah sonari pasingat hanami ase ondoskon hita ma galangan partonggoan sonai pakon kebaktian Minggu boi melalui bendahara sektor masing-masing, janah boi homa itransfer melalui rekening Bank Mandiri GKPS Padang Bulan. Sonai homa mengenai kewajiban diakonia sosial, ibotoh hita domma adong tolu halak anggota kuriata na marujung goluh, janah kewajibanta ai ma 10.000 per kejadian, janah domma 30.000 ma na laho isetor hita hubani komisaris diakonia sosial sektor, atap pe melalui rekening bendahara diakonia sosial, ai ma atas goran Bapak Edu Rizwan Purba. Na mangihut ai ma tetap do iujur hanami janah informasihon hanami perkembangan COVID-19, baik ma i i tingkat Provinsi Sumatera Utara pakon Kota Medan. Janah ibotoh hita bani saminggu on martambah do na positif COVID. Mulai tanggal 11 das hubani 17 Juli 2020 martambah 579 halak, anggo irata-ratahon per hari 83 halak na positif i Sumatera Utara. Bani Kota Medan 350 halak, sekitar 50 halak per hari. Harapan nami tetap ma hita disiplin bani protokol kesehatan na domma itetapkon pemerintah, ai ma marhite mamake masker, manjaga jarak humbani hasoman, gati mamburi tangan, pakon manggunahon hand sanitizer. Untuk tingting parduitan, boi tonggor hita bani tingting na domma i-share grup sektorta masing-masing, atap adong na koreksi, boi langsung ihubungi bendahara kuria atap pe bendahara sektor. Nai ma tingting banta sadari on, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, Bapa nami na marianan i nagori atas, halani idop pakon holong-Mu do Tuhan, hanami boi ope mambahen kebaktian marhite Zoom meeting pakon ibadah live streaming hun YouTube channel GKPS Padang Bulan. Malas uhur nami Tuhan bani hasirsiron pakon ujur-ujur-Mu. Bere Ham ope pamikiran marhite teknologi on Tuhan, boi imanfaatkon hanami, boi hanami marsaor dohot Ham Tuhan. Bapa nami na i nagori atas, malas tumang uhur hanami Tuhan, ibere Ham ope penambahan sada tahun hubani hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on. Baik na isobut hanami ibagas tingting, atap pe na lang isobut nami ibagas tingting, ai ma jemaat-Mu na mandihuti ibadah live streaming on. Tonggo nami Tuhan, Ham ma tongtong mamberi kesehatan hubani sidea, marpasu-pasu ma Ham bani horja ganupan siganup ari sidea Tuhan. Andohar marhite bertambahnya usia on Tuhan, sidea boi lambin dokah lambin mangkaholongi Ham, lambin dokah boi bertumbuh ibagas Ham Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami hu Bamu Tuhan, bani program-program tingting na laho sipamasaon bani kuria-Mu GKPS Padang Bulan on Tuhan. Martonggo hanami bani pembinaan warga jemaat na iadongkon hari Kamis on Tuhan. Ham ma tongtong mangojur kuria-Mu, secara khusus GKPS Padang Bulan, ase boi mandihuti pembinaan on Tuhan. Ham ma tongtong na mamasu-masu ganupan perangkat na igunahon hanami ase berfungsi dengan maksimal Tuhan. Janah lang mengganggu bani suasana online pe Tuhan. Janah boi homani hanami mandapot pasu-pasu humbani pembinaan on Tuhan. Bapa nami na i surga, sonai homa martonggo hanami hu Bamu. Bani hasoman nami na domma marsibere-bere marhitei aha na dong bani sidea Tuhan. Na ibogei hanami marhitei tingting sadari on. Sai tambahkon Ham ma hasehaton bani sidea Tuhan. Sonai homani bani pekerjaan sidea. Sai tambah tong pasu-pasu, tambah malas uhur sidea Tuhan. Mambere hu Bamu Bapa. Bapa nami na i surga, martonggo homa hanami hu Bamu, bani hasoman nami na ibagas parnaboritan. Sai Ham ma tongtong na mambere kesehatan, mambere semangat, ase totap sidea Tuhan mangajamhon Ham ibagas kondisi sidea masing-masing Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami homani hu Bamu, bani situasi bangsa pakon negara nami Tuhan. Ibagas situasi pandemi COVID-19 Tuhan, marhitei data na domma ibogei hanami, martambah do torus bilangan na positif Tuhan. Holong ma Ham Tuhan bani kondisi na idompakkon hanami sonari on. Porsaya do hanami ibagas pambotoh-Mu do haganupan in Tuhan. Janah hanami mangarap hu Bamu, andohar Ham ma na mambere kesehaton hubani hasoman nami na ibagas perawatan pandemi COVID-19 Tuhan. Ase Ham mambere semangat hubani sidea, janah hanami martonggo hu Bamu Tuhan, bani pihak medis na langsung berhadapan bani pasien, sai Ham ma tongtong memberihon semangat, kesehatan, ase boi tongtong sidea Tuhan mangkorja bani tugas medis sidea Tuhan ibagas na totap semangat pakon totap memberikan pelayanan yang terbaik Tuhan. Sonai homa martonggo hubani hanami bani pemerintah nami na ibagas mengelola kondisi on Tuhan. Sai Ham ma mampargogohi sidea atap aha pe na manjadi keputusan-keputusan sidea Tuhan untuk mengurangi bahkan menghilangkan dampak pandemi on Tuhan. Secara khusus bagi masyarakat, masyarakat Indonesia Tuhan, boi mandihuti protokoler kesehatan na domma itotapkon pemerintah Tuhan. Bapa nami na i surga, sihol ma bogeion nami tongkin nari hata-Mu Tuhan. Andohar hata-Mu in Tuhan, boi marbagal ibagas uhur nami, terlebih boi dalankon hanami ibagas goluh nami ari-ari. On ma tonggo nami Tuhan, ibagas hagaleon nami mangahap do hanami, bahat do dosa palanggaron nami Tuhan. Sasap Ham ma in, ase talup hanami i lobei-lobei-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sihol ma tangaronta ambilan na gabe bohal partonduionta, na pinadas ni Inang Pendeta Enida Girsang, M.Th. Alo-alo hita hata ni Tuhan, marhitei doding Aleluya nomor 219, ayat 1, 3 pakon ayat 4, Marmegah-megah Hita on. pesta bani Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa. Ai pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani haganup gogoh ni tanohmu, pakon bani haganup horja ni tanganmu, ase marmalas ni uhur tumang ma ham. Maningon tolu hali ibagas satahun, roh sagala dalaki na i tongah-tongah nasiam hu lobei ni Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa, ai ma bani pesta ruti na so niigaran, bani pesta minggu, pakon bani pesta parlampo-lampoan. Seng bulih marambung tangan roh barang ise hu lobei ni Jahowa. Ganup tene mambere marguru hubani na tarbahen ni tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Sibarjai ma dasni, martuah ma halak na manangihon hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskon ai ibagas uhurni ronsi mandalankon bani goluhni ari-ari. Kuria hinarga ni Tuhanta, syalom ma hubanta ganupan, nasiam bapa inang na maposo dan mungkin sekolah minggu na beribadah i rumahta bei atap ija pe hita marianan. Hata ni Naibata na ipaondos gabe hata hagoluhan hubanta bani ibadahta minggu sadari on, minggu paonomkon dobkonsi Trinitatis, ai ma marhiteihon ni dilo-dilo ni Naibata hubani halak Israel, bangsa pinilihni in, ase mangadongkon pesta. Adong tolu pesta wajib bani bangsa Israel. Ibasa hita bani teksta na baru ibasa hita bani ayat 16 isobut, maningon tolu hali ibagas satahun roh sagala dalaki i tongah-tongah nasiam hu lobei ni Jahowa Naibatamu. Tolu hali ibagas satahun. Gati on isobut adalah tiga hari raya perziarahan. Tiga hari raya perziarahan isobut homa bani istilah Salos Regalim. Salos Regalim ai ma na isobut ijai tolu hari perziarahan. Ziarah bukan pergi ke kuburan. Ziarah artini sasintongni adalah naik ke gunung Tuhan. Ai ma ase bani Psalm adong do nyanyian ziarah. Artinya bukan nyanyian ketika ziarah ke kuburan, tapi nyanyian ketika pergi mendaki ke gunung Tuhan. Kita tahu Yerusalem itu di atas gunung. Karena itu mereka pergi berjalan menaiki gunung, dan itulah ke Yerusalem, ke rumah panumbahan ai. Ketiga pesta perziarahan ini yang wajib bani bangsa Israel, ai ma na parlobei isobut pesta Paskah. Na paduahon adalah pesta raya tujuh minggu atau isobut sidea pesta Shavuot. Na patoluhon ai ma pesta lapo-lapo atau hari raya pondok daun na isobut sidea Sukkot. Kuria hinarga ni Tuhanta, pesta Paskah adalah ketika bangsa Israel memperingati, ketika mereka mau keluar dari Mesir, mereka harus menyembelih domba Paskah, dan darah domba itu maningon idaiskon sidea bani toham ni rumah ni sidea. Setiap rumah na adong darah domba na idaiskon ai, maka keselamatan menjadi milik seluruh seisi rumah itu. Tetapi ketika darah domba tidak ada di atas pintu rumah, maka anak sulung akan mati. Jadi pesta Paskah itu adalah pesta untuk mensyukuri keselamatan na ipondos Naibata yang memerdekakan, melepaskan mereka dari perbudakan Mesir. Halani ai do ase itandai juga pesta Paskah itu dengan makan ruti na so niigaran, ruti yang tidak beragi, ingin memperlihatkan satu simbol ruti hasombuhon. Karena kita tahu ruti tanpa garam adalah ruti yang tidak punya rasa apa-apa. Untuk mengingatkan mereka akan hasombuhon, kemiskinan dan derita mereka ketika menjadi budak. Dan tarolos do sidea keluar dari Mesir. Tidak sempat untuk mempersiapkan makanan Kristus. Pesta Paskah kita juga adalah pesta mensyukuri keselamatan. Sebab kita sudah diselamatkan dari kematian selama-lamanya dan juga dari dosa kita. Halani ai, tidak lagi darah domba binatang, tapi darah domba Kristus, Anak Domba Allah. Itulah yang menyelamatkan aku, saudara kita semua. Darah domba. Na paduahon homa isobut ijai hari raya 7 minggu atau na isobut hita Shavuot. Kuria hinarga ni Tuhanta, 7 minggu bani biji-bijian yang dipanen dan selama 7 minggu mereka harus mengumpulkan buah sulung, buah kali 7 hari berarti 49 hari. Maka di hari ke-50 mereka akan membawa buah sulung hasil panen ini hubani Jahowa, hu rumah ni Jahowa, buah bungaran itu. Hita ganupan. Halani dia dilakukan 7 minggu, hari ke-50 disebut juga pesta Pentakosta. Pesta Pentakosta adalah pesta di mana kita tahu Roh Allah turun ke dalam diri hubani susian ketika Allah sudah naik, Yesus sudah naik ke surga. 10 hari atau 50 hari sesudah kematian Kristus, sesudah kebangkitan Kristus, hari ke-50 adalah Pentakosta, di mana Allah mencurahkan Roh-Nya untuk setiap orang percaya. Kuria hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pesta Pentakosta atau Shavuot, iondoskon sidea adalah buah sulung, buah bungaran. Mari bertanya diri, pernahkah ada buah bungaran? Pernahkah ada buah sulung yang kita selalu berikan kepada Tuhan? Buah sulung tanah kita, buah sulung gaji kita, buah sulung berkat kita, buah sulung keuntungan kita, itu milik Tuhan. Dan itu pesta Shavuot. Na patoluhon ai ma na isobut pesta lapo-lapo, atau bani bahasa Indonesia disebut hari raya pondok daun. Ini igambarkon dengan simbol mereka harus tinggal di pondok-pondok, di mana pondok-pondok itu dibangun dengan ranting-ranting dan atapnya itu dari daun-daunan. Kuria hinarga ni Tuhanta, pesta pondok daun atau lapo-lapo mengingatkan bangsa Israel ketika mereka keluar dari Mesir, berjalan di padang gurun, mereka mengadakan lapo-lapo, membangun lapo-lapo, kemah. Tidak ada rumah yang mereka bangun karena mereka berjalan dari Mesir menuju tanah Kanaan. Lapo-lapo do. Karena itu mereka mengingat itu. Bagaimana Tuhan menyertai mereka. Hita ganupan hinarga ni Kristus Jesus. Aha na sihobut marhitehon ni teksta on adalah, jika tiga kali setahun ada ibadah pesta raya bani bangsa Israel, itu berarti ini panggilan Tuhan. Itu berarti hubanta pe ipaingat Tuhan supaya ada ibadah untuk Tuhan. Ibadah itu berarti adalah perintah yang berasal dari Tuhan. Ibadah bersyukur kepada Tuhan, ini adalah panggilan Tuhan. Itu berarti ibadah bukan program yang diciptakan gereja, walaupun dilakukan oleh gereja. Ibadah bukanlah na itombei ni pandita ase dong horjani, tapi ibadah adalah panggilan Tuhan untuk datang beribadah kepada-Nya. Ibadah adalah keharusan, bukan pilihan bagi orang percaya. Halani ai anggo beribadah kita i rumah, itu berarti kita sedang melakukan perintah Tuhan. Kuria hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata na isobut marhitehon ni ambilanta on na paduahon adalah pesta pondok daun atau Sukkah. Isobut hanami nongkan pesta pondok daun adalah pesta lapo-lapo. Pondok yang dibangun berdinding tiga. Jadi i lobei ai terbuka dan memiliki atap humbani daun-daun palem, humbani dedaunan. Aha na isobut marhitehon ni on adalah penggunaan daun palem humbani lapo-lapo ai atau kemah itu na isobut sidea Sukkah. Jadi kemah itu namanya Sukkah, pesta itu selama 7 hari isobut pesta Shavuot. Sukkot, maaf, Shavuot adalah 7 minggu. Sukkot itu pestanya, pesta 7 hari, pesta pondok daun. Tapi lapo-laponi mereka sebut Sukkah. Sukkah ini adalah, nongkan disebut hanami adalah pondok. Pondok itu beratapkan daun-daunan, ase boi ididah ketika mereka tidur di dalam Sukkah, ke dalam pondok ini, mereka bisa melihat bintang pada malam hari. Karena selama 7 hari orang Israel harus tinggal makan, minum, tidur atau pondok itu. Age pe anggo bani zaman sonari on, zaman modern, lang be ijai sidea mungkin sepanjang hari, tapi usahahon sidea do mangan ijai, bercengkerama di sana. Dan kalau malam hari mereka mungkin tidur sebentar untuk melihat bintang, tapi lang ijai sidea modom dokah, mungkin karena hujan atau mungkin karena badai. Tapi bani mulani itu harus di sana mereka sepanjang malam. Aha na sihol sobuton humbani on adalah mengingatkan mereka akan perjalanan bangsa itu 40 tahun di padang gurun. Itu berarti mengingatkan mereka bani penyertaan Tuhan. Mereka bisa melihat bintang, itu berarti mereka diingatkan bahwa bintang itu penyertaan Tuhan, seperti bangsa Israel dipimpin oleh tiang api pada malam hari dan pada siang hari ada tiang awan. Sukkah atau Sukkot na isobut kita ai adalah pesta mensyukuri, menghayati bahwa perjalanan hidup kita disertai oleh Tuhan. Ketika di padang belantara pun, penyertaan Tuhan. Kalau malam itu berbintang, jadi hita ganupan hinarga ni Kristus Jesus. Pesta Pondok Daun adalah perayaan peringatan kepada penyertaan Tuhan. Kalau kita melihat langit, ada tanda Tuhan menyertai perjalanan kita. Na paduahon, Sukkot ataupun pesta Pondok Daun Tuhanta, kita tahu padang gurun. Padang gurun itu padang gurun, gurun pasir, tak ada air, tak ada hewan, tak ada tumbuhan di sana. 40 hari, maaf, 40 tahun alam tidak memberikan mereka, tidak menjamin kehidupan bagi mereka, tidak ada air, tapi Allah memberikan air melalui Musa. Humbani batu do keluar mata air. Ketika alam tidak memberikan makanan bagi mereka, Allah memberikan manna, Allah juga memberikan burung puyuh. Aha na sihol sobuton marhite ambilanta on? Pesta Pondok Daun atau Sukkot adalah pesta perayaan keyakinan bahwa Tuhan menyertai dan memberkati, mencukupkan kebutuhan kita. Alam bisa seperti gurun pasir, tak ada kehidupan yang diberikan dunia ini. Susah makanan, ekonomi kita kurang, persoalan kehidupan, gersangnya hati. Tetapi penghayatan perjalanan bangsa Israel ketika mereka di gurun pasir, Allah mencukupkan kebutuhan itu. Jadi, Sukkot adalah kepedulian dan pemeliharaan Allah. B, anggo nongkan na paduahon ini 2B. Pesta Sukkot atau Pondok Daun adalah kan berarti tidak hanya dipelihara nafas kita, Bagi Tuhan bukan hanya persoalan jiwa, bagi Tuhan bukan hanya persoalan roh, tetapi juga raga kita, kebutuhan hari-hari kita. Itu berarti Tuhan pelihara kita bukan hanya hal rohani, tetapi Allah juga membutuhkan, memberikan kebutuhan bagi kita untuk keperluan duniawi, kehidupan sehari-hari. Tidak ada makanan, Allah berikan manna. Tidak ada air, Allah berikan mata air. Saudaraku, keselamatan yang dari Tuhan, pemeliharaan dari Tuhan berarti kepada orang percaya bukan hanya roh, nyawa, dan jiwanya yang dipelihara Tuhan, tapi raga kita. Jadi kehidupan kekal di balik kematian bukan hanya itu kuasa menyembuhkan kita dari penyakit. Tetapi kalau batin kita pun sedang gersang, batin kita pun sedang menderita, mungkin kita merasakan tertekan jiwa kita karena persoalan ekonomi, persoalan susahnya saling mengerti suami istri, persoalan anak, mungkin persoalan pekerjaan karena PHK. Tuhan katakan, Dia pelihara dan cukupkan kita. Amin, Bapak Ibu. Itulah pesta suka. Mengingatkan kita bahwa Tuhan pelihara umat-Nya dalam seluruh perjalanan kehidupan ini. Galangan, nini bani ambilanta ijon, isobut tene, seng bulih marambung tangan roh barang ise hu lobei ni Jahowa. Itu berarti bani pesta itu, bani perayaan itu, mereka harus membawa persembahannya. Seng bulih nini ijon marhite ambilanta marambung tangan. Tidak boleh datang ke hadapan Tuhan dengan tangan hampa. Bapak Ibu, itu berarti kalau kita manggalang, kalau kita datang beribadah, kalau kita datang ke hadapan Tuhan, kita tidak boleh dengan tangan hampa, kita datang dengan persembahan. Jadi bukan karena kebutuhan gereja atau karena gaji pendeta atau karena kebutuhan apapun, maka kita manggalang. Tapi ini adalah perintah Tuhan. Bagi Tuhan nini ijon, ulang roh hu lobei ni Tuhan, jangan datang orang beribadah marambung tangan dengan tangan hampa, tapi datanglah dengan persembahan. Kita diingatkan beribadah. Age pe i rumahta mungkin lang adong galangan mardalan, tapi marilah setiap minggu, bahkan setiap bulan, kita serahkan galangan itu, entah transfer karena kita beribadah di rumah, entah kita serahkan kepada bendahara kuria atau ke ketua sektor. Tapi ingat, datang kepada Tuhan jangan dengan tanpa tangan hampa. Sebab Tuhan menginginkan orang yang datang kepada-Nya dengan persembahan. Kuria hinarga ni Tuhanta, isobut homa bani pesta pondok daun ai, nini bani ambilanta, maningon marmalas ni uhur ma ham bani pestamu, ayat 14. Maningon marmalas ni uhur ma ham. Beribadah maningon marmalas ni uhur. Jadi beribadah bukan dengan terpaksa, bukan dengan sedih hati, tetapi maningon betul-betul isobut ijon marmalas ni uhur, bersukacita. Sebab beribadah itu adalah bukan untuk mendukakan, melainkan kesempatan untuk bersyukur dan bergembira di hadapan Tuhan. Bersyukur, bersyukur atas pemeliharaan Tuhan. Aha na sihol sobuton? Beribadah adalah orang yang sungguh-sungguh memang melihat apa yang Tuhan perbuat dalam hidupku. Halani ai gati isobut, berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan hitung. Jadi jangan kita hitung aja apa yang kita belum punya, apa yang kita tidak punya, apa yang mendukakan hati kita. Tetapi marilah orang yang beribadah seperti bangsa Israel, mengingat masa lalu mereka, pertolongan Tuhan di masa-masa lalu, dan berkeyakinan ada berkat Tuhan di depan. Karena itu bersukacitalah. Jadi kabar sukacita. Dob konsi ai isobut homa marhite teks dan menciptakan sukacita hubani sesama. Nini bani ayat 14 ai hubasahon ganup tene. Maningon marmalas ni uhur ma ham bani pestamu, ham pakon anakmu pakon borumu, jabolonmu dalahi pakon jabolonmu naboru, halak Levi, halak dagang, na tading maetek, pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Jadi maningon memberikan sukacita. Jadi itu berarti adalah orang yang beribadah adalah halak na sari bani hasoman sesama jolma. GKPS sudah kita canangkan menjadi gereja. GKPS adalah aku, ham. Kalau gereja Tuhan ini sudah mencanangkan kita, aku, setiap orang, gabe halak Inilah orang ketika kita sari hubani, ketika kita menolong mereka, mereka tidak bisa balas. Tetapi bani isobut do age bani ambilan, bani teks na legan tene, bani Podah, isobut do bani Podah, halak na tongon-tongon perduli hubani halak na etek adalah na papinjamkon bani Jahowa. Bani Podah 17 isobut do ijai, maaf, bani Podah 19 ayat 17. Bani Podah 19 ayat 17 isobut, na papinjamkon bani Jahowa do uhur bani halak na masombuh, anjaha ia do bani Jahowa do. Apa yang kita beri kepada jabolon, halak na musil, halak na tading maetek, yatim piatu, janda, duda, apa yang kita beri, kita sedang meminjamkan hubani Jahowa, kata firman Tuhan. Halani anggo mambahen na dear, sari hubani halak na bayak, buei tumang. Berbuat baik kepada orang besar, ada banyak orang bisa mampu. Mungkin semua orang bisa mampu berbuat baik. Bagi orang besar. Tapi berbuat baik dan berbuat besar bagi orang kecil, itu iman. Dan itu panggilan firman Tuhan. Marilah berbuat baik, marilah membuat sukacita, melahirkan sukacita bagi orang kecil. Na mabalu, bahkan jabolon, budak, budak pembantu. Bersukacitalah di rumahmu. Bersukacitalah bersama dengan engkau. Orang beribadah yang datang kepada Tuhan. adalah halak na sari hubani halak na musil. Selanjutni homa isebut hari raya ini halak na roh beribadah marpesta marmalas ni uhur bani holong ni Tuhan adalah sari halak Levi. Galatia 6 ayat 6. Tapi patut do na niajaran bani hata ni Naibata mambere humbani sagala artani bani na mangajarisi. Bani bahasa Indonesia disebut, dan baiklah dia yang menerima pengajaran dan firman, membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Bani bahasa Indonesia, bahasa Simalungun, patut do na niajaran bani hata ni Naibata mambere humbani sagala artani hubani na mangajarisi. Siapa na mangajari hita bani hata ni Naibata? Pendeta, penginjil, sintua, syamas, mungkin pelayan di gereja. Tetapi bagi mereka yang mendedikasikan diri penuh seperti orang Levi, dia tidak ada waktu untuk hu juma, dia tidak ada waktu dan tidak bisa, tapi dedikasikan diri, waktunya, pikirannya, goluhni adalah untuk pelayanan di rumah panumbahan. Kan itu patut mendapatkan dari halak na manjalo hata ni Naibata. Karena itulah maka Tuhan Yesus mengatakan kepada para murid-Nya bahwa mereka tidak boleh membawa makanan, tidak boleh membawa bekal, tidak boleh membawa pakaian, tidak boleh membawa emas. Pergilah kamu, beritakanlah Injil, masuklah ke rumah, di rumah siapa kamu diterima, berkati rumah itu. Tapi rumah yang menolak kamu, pirpirhon ma debu dari sepatumu, kutuk di rumah itu. Saudaraku, songon mangkat hu ngadol, halani pandita na mangambilan on. Tapi mari bertanya diri, berapa persen dalam hidup kita pernah memberikan sukacita bagi pendeta? Berbagi bagi pendeta dan penginjil yang betul-betul mendedikasikan diri dalam pelayanan ini. Kalaupun aku pendeta, songon na mangkat hu ngadol. Tapi ini panggilan firman Tuhan bagi kita. Isobut homa marhiteihon ni ambilanta ijai. Kalau kita barang anggo basa hita bani Matius 10 ayat 41 das hubani 42. Hubasahon ibagas bahasa Indonesia. Barang siapa menyambut seorang nabi sebagai nabi, ia akan menerima upah nabi. Barang siapa menerima seorang benar sebagai orang benar, ia akan menerima upah orang benar. Dan barang siapa memberi air, itu berarti barang siapa na marbanggal ni uhur bani pendeta, upah pendeta dia terima. Barang siapa na marbanggal ni uhur bani penginjil, upah seorang penginjil akan masuk menjadi miliknya. Tapi apa yang sering terjadi? Ninta do, dilo hita ma pandita ai, ah, nggak usah, bayaron ai. Kita sering mengatakan, pendeta bayar do, nggak usah memberi. Paulus mengatakan hak memang setiap rasul untuk diberi. Tetapi Paulus mengatakan, aku tidak mengambil hak itu. Tetapi kewajiban setiap kuria untuk peduli kepada orang yang mendengarkan firman. Ini kata Tuhan, bukan kata pendeta Edi dan Girsang. Saudaraku yang kekasih, mau menerima upah nabi, mau menerima upah rasul, mau menerima marhiteihon ni teksta on bani ayat 17 ayat. Saya akan bacakan ini. Hendaklah masing sesuai dengan berkat yang diberikan Tuhan Allahmu. bani ambilanta isobut, hendaklah masing-masing memberi persembahan sesuai dengan berkat Tuhan. Jadi persembahan setiap keluarga tidak pernah bisa sama. Coba mari berefleksi diri, galanganta, persembahanta. 2000 do, 2000 do galangan ni bapa, 2000 do galangan ni inang, 2000 do galangan ni sekolah minggu, 2000 do galangan ni na marjabatan, 5000 do mungkin galangan ni halak na bayak, 5000 galangan ni na miskin. No, itu mendukakan hati Tuhan. Sebab Tuhan mengatakan, berikan persembahan sesuai dengan berkat yang kamu terima. Jadi kalau kita menerima berkat, kita harus memberikan banyak. Legan do persembahan ni halak na bayak. Pakon mungkin dari segi kuantitas, pakon halak na hurang bayak. Tapi dari segi kualitas itu sama. Bukankah itu dalam disebutkan bani pelayananta? Tapi entah kenapa kita suka merekam dalam diri kita, galangan orang miskin itu menjadi galangan kita. Karena itu yang diberkati Tuhan, kita bilang. Bukankah dikatakan dalam Markus 12 ayat 4 itu, memberi dari kekurangannya, nah itu janda, semua yang ada padanya, yaitu seluruh nafkahnya. Itu dikatakan bani Markus 12. Jadi yang diberikan janda kalaupun dua rimis, dua peser, itulah semua yang ada padanya, yaitu seluruh nafkahnya. Jadi anggo na bayak ai, pitah sisa-sisa, pitah receh, pitah, ya, hal yang kecil saja. Dia hinarga ni Tuhanta. Makanya kalau sama persembahan halak na bayak pakon na miskin songon janda on, itu adalah sungguh-sungguh mengkhianati berkat Tuhan. Galangan di GKPS, maaf kalau saya terlalu vulgar, lebih banyak uang 2000 dan uang 5000. Padahal di dompet orang GKPS ada uang 100.000 berlapis-lapis. Tapi mengapa tidak ada uang 100.000 untuk Tuhan? Apakah tidak ada menerima berkat orang GKPS ini? Maaf kalau terlalu vulgar. Untuk menggalang mungkin kita. Karena sejak anak-anak kita diajari, persembahan kami sedikit sekali. Maka selalu kita bilang, persembahan kami sedikit sekali. Alai godang ma pinasuna. Halani i pasar pe sudah itu ni. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe na ipersembahkon, godang ma pinasuna. No. Hal otik do sadia. Halak na manidahkon buei, buei do sabion ni Tuhan. Kuria hinarga ni Tuhanta. Karena itu mari, itu baru persembahan. Marilah juga memberikan persembahan diri kita, waktu kita, pikiran kita, tenaga yang terbaik sesuai dengan talenta. Halani ai, apa yang disebut adalah manggalang perlu keadilan. Keadilan tidak sama rata. Keadilan adalah ada yang besar jumlahnya kuantitas, ada yang kecil, tapi dari segi kualitas itu sama di hadapan Tuhan. Dob konsi ai, na isobut homa marhiteihon ambilanta on na terakhir adalah persembahan kita selain sebagai ucapan syukur juga merupakan pintu untuk keberlangsungan berkat Tuhan. Nini bani ayat 15, ijon isobut ijai tene. Maningon pitu ari dokahni ham marpesta bani Jahowa Naibatamu bani ianan sipilihon ni Jahowa. Ai pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani haganup gogoh ni tanohmu, pakon bani haganup horja ni tanganmu, ase marmalas ni uhur tumang ham. Orang yang datang beribadah kepada Tuhan adalah Tuhan akan memberkati engkau. Itu berarti ketika kita memberikan persembahan untuk menyukakan hati Tuhan, kita juga sedang membuka pintu bahwa Tuhan memberkati kita ke depan. Gogoh ni jumanta. Gak ada gogoh ni jumanta, gaji kita, berkat kita. Nini ijon tene, haganup horja ni tanganmu. Saudaraku yang kekasih dalam Yesus Kristus, marhitei ambilan on isobut do banta, memang halak Kristen manggalang bukan supaya diberkati, halak Kristen manggalang karena sudah diberkati. Tapi ingat, sekaligus ini pintu untuk membuka berkat ke depan. Memang adalah karena berkat Tuhan di belakang, karena berkat Tuhan hari ini dan lalu, tetapi sekaligus orang na manggalang membuka pintu berkat Tuhan di depan. Pasu-pasuon ni Jahowa do ham, horja ni tanganmu, buah ni jumamu, ase marmalas ni uhur tumang ham. Saudaraku, janji Tuhan memelihara kita, memberkati kita, masa depan kita, memberkati, mencukupkan yang kita perlukan. Gogoh ni juma, kebutuhan sehari-hari, juga na isobut ijon kerja tangan, atap ija pe hita berkarya, atap ija pe hita berbisnis, Tuhan berjanji memberkati kita. Karena itu memang ibadah adalah rasa syukur kepada-Nya. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hata-Mu na pinondosmu hubennami. Salosei penjelasan ni juak-juak-Mu Tuhan, laho padaskon hata-Mu. Tapi lang salosei penterjemahkonon-Mu tumang Tonduy-Mu sorap hubani hadirion ni kuria-Mu untuk terus bekerja, ase marhiteihon ni gogoh ni Tonduy in Tuhan, haganup hanami gabe sidalankon hata in. Kami beribadah karena panggilan Tuhan. Kami bersyukur atas penyertaan Tuhan. Dan kami yakin pemeliharaan Tuhan ada juga di depan. Urupi ma hanami untuk saat ini. Manggalang, jengesan. Buah bungaran in ma tongon Tuhan na ipondos hanami. Tarpuji ma Ham Jesus nami on. Amin. Marhitei dilo-dilo ni hata ni Tuhan sadari on, halak na tarpasu-pasu manjalo hata ni Tuhan in, nuan ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Na ibuat humbani Psalm 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni. Boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alaman-Ni. Sonari patumpu hita ma galanganta. Tuhan poyon-poyon i tongah juma in, Pinarga ni Tuhanta, nongtang ma ase riap hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na nisombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, laho mambahen harajaonmu lambin marhataridahan anjaha rarat i tongah-tongah ni dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tondimu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pardear layak janah harohan ni sagala pasu-pasu. Roh do hanami hu lobeimu marhasoman puji-pujian pakon hatarimakasihon, mardingat hinabuei ni pasu-pasumu na dob iuseihon Ham marhitei horja nami. Ham do na mambere udan, logou pakon milas ni ari bani panorangni bei, mambahen marbuah haganup horja ni tangan nami. Haganupan in sedo halani dear ni gabe nami, tapi pitah halani dear layakmu tumang do. Tuhan, idingat hanami do homa hasoman nami na marhahurangan, pakon na lape jumpahan bani horja. Patoguh Ham ma uhur ni sidea, ase ulang mandolei janah ganggang humbamu, tapi ase ringgas sidea marhorja, janah tongtong mangarapkon pasu-pasumu. Pasu-pasu Ham ma horja nami, bahen hasangapon pakon hamuliaon ni goranmu. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, mangindo hanami hu Bamu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na harajaonmu, sai saut ma ronsi uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon. Naibata paingatkon hita mandalani ari-ari ni goluhta, ronsi mangkorjahon ganup horjanta siganup ari, nini bani 1 Korintus 15 ayat 58. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam do, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Halani ai, jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, salom ma hubani bapa, hubani inang, hubani na maposo, pakon dakdanak sekolah minggu, na mandihuti kebaktian sadari on marhitei Zoom meeting atap live streaming lewat YouTube GKPS-ta. Salom ma hubanta haganup. Parlobei ihatahon hita, tarpuji ma hubani Tuhanta, bai haganup bani gulmit ni goluhta iahapkon hita, halani Naibata do na manramoti hita das hubani sadari on. Sedo halani gogohta. Tarpuji ma homa Tuhanta, halani bani haganup situasi na ihadapi hita, totap do tong ihasomani Tuhan hita bani haganup goluhta das hubani sadari on. Adong piga-piga hal na boi ipadas hanami hubanta, anggo minggu na salpu bani panorang tingtingta, songon na biasa do hita mandihuti kebaktian siang marhitei ibadah hun gereja. Tapi halani situasi na berkembang, akhirni bani sadari on hita mandihuti ibadah gereja kebaktian siang, seng hun gereja tapi hun rumahta masing-masing. Sedo na mangurangi haganup, na penting idah hita, age pe songon ai situasi idah hita, ibogei hita, adong otik kendala-kendala, malas ma uhurta, halani haganup in boi mardalan ibagas na torsa. Malas ni uhurta ai ma, halani Naibata do na tongtong mangkasomani hita das hubani sadari on. Halani ai ibagas haganup kekurangan, hanami minta maaf, halani adong piga-piga hal mungkin kendala-kendala, sedo halani isura hanami ai, tapi ai ma kondisi situasi na ihadapi hita bani sondahan on. Age pe sonai, tarima kasih hubani Inang Pendeta Enida boru Girsang na dob melayani hita ibagas ambilan na dob ipadas ham gabe pasu-pasu, songon ai homa hubani nasiam na dob mangidangi bani sadari on, secara khusus homa hubani nasiam tim multimedia. Age pe hita marhitei Zoom meeting na isiarhon secara live melalui YouTube GKPS, boi do dear mardalan torsa. Mungkin boi do ididah hita adong hahurangan, ai sedo halani ibagas pambotohta, tapi halani situasi jaringan na itorih hita bani sadari on. Halani ai, ibagas haganup keterbatasan, minta maaf hanami, anjaha idihuti hita ma bani ari-ari na roh on ibagas panramotion ni Tuhan, boi haganup mardalan ibagas romban hubani harosuh ni Tuhan, boi idihuti hita marhitei live streaming hun gerejanta. Ai ma tugah-tugah hubennami, sahali nari tarpuji ma Tuhan, tonggohon hita, ase ibagas hita mandalani panorang pandemi COVID-19. Domma nangkon ai ibogei hita tonggo na ipadas ni sekretaris kuriata hubani Tuhan, tongtong ma hita martonggo, tongtong ma hita disiplin mandalankon protokoler na itotapkon ni pemerintah, na saling manjaga ma hita ibagas mandalani goluhta bani pandemi COVID-19. Sahali nari, Tuhan ma mamasu-masu hita, Tuhan Yesus memberkati. Salom ma hubanta haganup. Ya, iondoskon hanami hubani wakil porhanger, anggo dong tambahan informasi. Tuhan mamasu-masu hita. Tahan hita lobei da, sebelum hututup YouTube. Ya, iondoskon hanami hubani wakil porhanger, anggo dong.